Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун аҕа саастаахтарын эйэҕин ала декада аҕалыммытынан ис дууһабыттан, бэйэм ааппыттан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын ааттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Эһиги бары эбэски былааска үөрэммит, улааппыт, киһи буолбут, ыал буолбут дьоҥҥут билиҥҥи кэмҥэ эмиэ сөп түһүннэрэн олоххутун оҥостон, оҕолоргутун сиэннэргитин көрөн олорор дьоҥҥо бу бырааһынньык анаабыта сүрдээх дьоһуннаах дьыала диэн саныыбын уонна эһиги урукку үлэҕитин, хамнаскытын барытын сыаналаан биһиги өйдүүбүт уонна сүрдээх диэн эһигинэн киэн туттабыт. Сүрдээх элбэх үлэ Хевисквас хаҕана барбыта, билигин даҕаны бара турар. Онно эһиги кылааккыт эмиэ сүрдээх улахан диэн ити кумааравын. Эһиги муудараскыт, үгүс санааҕыт, дьоҥҥо сыһыаҥҥыт бу биһиги ыччаттарбытыгар эдэр дьоҥҥо сүрдээҕин дьайар уонна туһалыы турар диэн ити кумааравын уонна барытыгар дьоллоох-соргулаах олоҕу этэҥҥэ булууну, нуруой булууну баҕарабын. Уонна бу дьаҥ турбутунан хайаан даҕаны бары ковид утары вакцинация хайаан ылыаххытын наада. Үрдээх хомолтолоох баҕайы случайдар буола тураллар, истэһэ дьаҕыт ити куһаҕан буолааччылар бары вакцинаны ылбакка сылдьыбыт хаастаах дьон буолаллар эбит. Анализтаан көрдөххө, онон буолана эһиги куттаммаккаҕыт, бары вакцина ылаҥҥыт, бу биир аайы соторутааҕыта Үөрэппит учууталбын кытта Марьяновна Американовна кэпсэттим, куоракка олорор. Кини туох баар вакцинаны барытын ылан, отой спокойно сылдьабын диир. Туох даҕаны ыарыыттан куттаммаппын, билигин чөлбүн диир. Уонна вакцина ылбыт киһи, хаастаах киһи чэпчэкитик аһардар эбит. Оттон вакцина ылбатах киһи отой ыараханнык аһардаллар. Уонна күүстээх баҕа эмтэринэн, үрдээх сыаналаах эмтэринэн эмтэнэллэр. Ону эмиэ өйдүөххүтүн наада. 105 тыһыынчалаах диэбиттэрэ билигин уже 110 тыһыынча буолбут ол эмтэрэ. Онон буолана босхо вакцинаны ылан хаалыҥ диэн барытын ыҥырабын. Бу түгэнинэн туһанаммын доруобай буолуоххутун наада. Эһиги биһиэхэ куруук наадаҕыт. Билиҥҥи кэмҥэ дьон үйэтэ уһаан турар кэмигэр маннык үчүгэй олоххо уһуннук олоро сатааҥ. Бэйэҕит оҕолоргут, сиэннэргит көрүүлэригэр, истиилэригэр үчүгэйдик кырдьыҥ, үчүгэйдик олоруҥ диэммин бэйэм баҕа тиэрдэбин. Уонна бу олоххо киһи хаһан бэйэтин ааҕырдым, кырыйдым, кыаҕым бүттэ диэх уохтаах, хайаан даҕаны иһин биир олорорун тухары үллүү-хамсыы, тугу эрэ туһалыы, тугу эрэ дьоҥҥо сүбэ-ама була сылдьыахтаах диэн. Онон буолана бары активнай позициялаах, улууспут туһугар, республика туһугар диэн үгүс санааҕыт үрдээх күүстээх, эйиэнэ үөһээ үлэккинэн билэбин уонна эһиги үрдээх активнай позициялааххын билэбин. Онон кэлэр сылга буолар олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бары активно кыттыаххыт диэн үрдээн эрэнэбин. Бары тыыннаах тиийиэххэйиҥ, ыдьымыаххайыҥ, иллээх-эйэлээх олоруоххайыҥ диэн этэбин. Истибиккит иһин быһа баларыҥ өссө төгүл бырааһынньыккытынан этэҥҥэ буоллуҥ. Хас биирдии тэрилтэ бэйэтин ветераннарын барытын чиэстээн уонна чиэстиэхтээхтэр. Ону кэтэһиҥ, биһиги бэйэбит дьоммутун эмиэ чиэстээтибит, үөрдүлэр-көттүлэр аҕай. Онон үөрүү-көтүү аргыстаах олоххо салгыы салҕанын диэн этэбин. Быһа болар болҕомтоҕун иһин. Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун бары олохтоохторо, улуус тыыл уонна үлэ ветераннара, сэрии сылларын оҕолоро, эһигини барыгытын Үөһээ Бүлүү улууһун ветераннарын сэбиэттэрин ааттарыттан бу кырдьаҕастар декадаларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Үөһээ Бүлүү улууһун ветераннара, Үөһээ Бүлүү улууһун кырдьаҕастара, аҕам саастаах дьоно бу биһиги улуус бары олохтоохторун, эдэр дьон, эдэр көлүөнэ аатыттан олус үчүгэйдик, убаастабыллаахтык, ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыы баар буолан, бу биһиэхэ уонна бэйэҕит даҕаны дьиэ кэргэҥҥитигэр. Үчүгэй олоҕу олороҕут, үлэлии-хамныы сорохторгут дьиэтээҕи үлэни толорсон, сорохтор өссө сиэн, хос сиэн көрсөн, үлэ бөҕөтүн билиҥҥи кэмҥэ үлэлии-хамныы сылдьаҕыт. Эһиги Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр ыраах тыылга икки ханаҕаны ыпсаран, мөлтөх таҥастаах саптаах эрээри, бу Улуу Кыайыы туһа диэн, Улуу Кыайыыны биһи чугаһатыһабыт диэн үлэ бөҕөнү үлэлээн, кэлин бу пенсияҕа тахсан баран эйэлээх олоххо билиҥҥи уйгулаах олоҕу аҕалыыны түргэтитиспит көлүөнэлэр эһиги буолаҕыт. Үөһээ Бүлүү улууһун даҕаны бүтүн республика дойду үрдүнэн кырдьаҕастар, ветераннар норуот хаһаайыстыбатын бары салааларыгар олус үчүгэйдик үлэлии-хамныы сылдьаллар. Билигин даҕаны тыа ветераннара сүөһү, сылгы ииттэллэр. Онон биһиги ветераннар холобура туһабыт бу улууспутугар даҕаны, дойдуга даҕаны, дьиэ кэргэттэрбитигэр даҕаны сүҥкэн диэн этиэххэ наада. Үүнэр көлүөнэ ыччаттар кинилэр сирдээх олоҕу олороллоругар, бэрээдэктээх буолалларыгар, кырдьаҕас көлүөнэҕэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһалларыгар эһиги иитэр, такайар үлэҕит тугунан да кэмнэммэт. Бу сааһырбыт дьоннор аҕа саастаах көлүөнэ дьон үтүө сүрэхтэрин, үтүө майгыларын батыһан улуус ветераннара кинилэри иитэн-такайан үчүгэй санаа курдук киһи иһинэн көлүөнэлэр үөскээн тахсан эрэллэр. Өссө төгүл эһиэхэ барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үтүө үлэни-хамнаһы уонна барыгытыгар уһун олоҕу баҕарабын. Дьиэлэрбит истэрэ дэргэһэ түстүлэр, тыларбыт быыстара тырымна тыктылар, эрэйи чуоттар.